يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Берашна гӀиллакх муха Ӏамадан дуьйцуш дара вай. ДӀабахана хилла болу асхьабаш, табиӀинаш, дӀабахана хилла болу Ӏелам наха, цара шайн берашна дуьххьара хӀун Ӏамадора, гӀиллакх муха Ӏамадора цара, муха терго йора цара шайн беран доьзал кхиадарехьа, дуьйцуш дара вай. Иштта СаӀд ибн Аби Ваккъасигара деана ду, Дела реза хуьлда цунна, сахьаби ву-кх иза. Цо шен кӀантига аьлла хиллера баха: «اقتصد في المزاح», аьлла. Бегаш барехь, дукха бегаш ма белахь, элира баха цо. Вацлуш хилалахь бегаш бар тӀехь, дукха бегаш ма белахь. ХӀун хир ду и бича? «فإن الإفراط فيه يذهب البهاء». Ахь бегаш дукха тӀех бича, цо стеган исбаьхьа хилар, и стаг кхоччуш хилар, хаза хилар дарий, иза дӀадоккху цо, аьлла баха цо. И бохург хӀун ду? Бегаш бар кӀезиг хилча стага, иза товш хуьлу, цуьнгахь иза товша хуьлу боху цо. Амма бегаш цо дукха бахьа, и стагехь и товш волу, цуьнгахь товш долу хӀуманаш дуй, цу юкъера аравоккху цо и боху цо. «ويجرئ عليك السفهاء». А бегаш дукха бахьа, хьекъал доцуш болу нах буй, дукха ца хууш болу нах, уьш хьайца ойхьаз бохур бу, уьш хьайна майра бохур бу, аьлла цо, олуш хилла баха цо. Иштта СаӀид ибн ал-Ӏас, радияллаху Ӏанху, сахьаби ву, цо олуш хиллера аьлла. Ӏелам жайнаш чохь даьлла ду. «إذا علمت ولدي القرآن», аса сайн доьзална, сайн кӀантана дӀадала дезаш дерг хӀун ду аьлча, аса цунна Къуръан Ӏаминчул тӀаьхьа, «وحججته», аса цуьнга хьаж дайтинчул тӀаьхьа, «وزوجته», аса цунна зуда ялийначул тӀаьхьа, «فقد قضيت حقه», со цуьнан хьакъ дӀаделла ваьлла-кх, олуш хилла баха цо. «وبقي حقي عليه», кхидӀа дерг сан хьакъ цунна тӀехь дисна, олуш хилла баха цо. Цунна ша шен доьзалхочун хӀун дан лууш хилла? Дуьххьарлерниг Къуръан Ӏамадар. Къуръан дага Ӏамадар, церан коьрта хилла церан, массо а хьалха хилла церан, массо а хӀуманал дага Ӏамадар, цунах кхетар, цунах уьш кхетабар, цунца Ӏамал яйтар. Къуръан ша кӀантана Ӏаминчул тӀаьхьа, ша иза хьаж дан а вигинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа цунна зуда а ялийначул тӀаьхьа, со цунна хьакъ дӀаделла ваьлла, олуш хилла баха СаӀид ибн ал-Ӏас, радияллаху Ӏанху. Цул тӀаьхьа со цунна хьакъ кхочушдина ваьллачул тӀаьхьа, иза цунна хьакъ суна хьадала дезаш долу. Иза дисна баха, ден дика хилар ду-кх иза. Иштта Къуръан церан уггара хьалха хилла, коьрта хилла церан иза. КӀанта жима воккхачул тӀаьхьа дуьххьара цунна кхочушдан дезаш долу хӀуманаш кхочушдой, кхета волавеллачу хенахьа, оцу Къуръан дезадар, Ӏилма дезадар цу тӀе буьгуш хилла цара. Иштта Ал-Къасим ибн Мухьаммада дуьйцу. Ал-Къасим ибн Мухьаммад мила вара аьлча, Абу Бакр Сиддикъин кӀант ву Мухьаммад боху. Оцу Мухьаммад кӀант ву-кх хӀара. То есть Абу Бакр Сиддикъ, радияллаху Ӏанху, цуьнан кӀентан кӀант хуьлуш ву-кх. Цо боху: «أرسلت إلي عائشة رضي الله عنها». Ӏайшат, кху дейиш хуьлуш ю-кх иза. Шена, вай бусалба нана Ӏайшата, цо шена ахча даийтина баха, «بمائة درهم». 100 дирхӀам дети ахча ду-кх, даийтинера шена, فقالت, цо аьлла хиллера баха: «أطعم بها على ختان ابنك», аьлла. Хьайн кӀант, цуьнан кӀант хадийна хилла, хьайн кӀант хадийначул тӀаьхьа, хӀара 100 дирхӀам ду хьуна, оцунах нах чу а кхайкхий, цаьрга хӀума яийта аьлла хилла. Иштта церан лерам хилла, кӀант, доьзал, боьрша бер хилча, цунна лерам беш хилла. Иза воккха хадор хан тӀе цунна, хада а вой, хадийначул тӀаьхьа нах чу а кхойкхий, хӀума деш хилла-кх цара иза. Асхьабаша лелош хилла иза. ХӀунда и кӀант кхуьуш волчу хенахь дуьйна чохьа цунна мах хила безаш бу, цунна лерам хила безаш бу. Цунаха, цунна йижарий балахь, и кхин бегал ца хьалха, озалуш хила безаш бу цунах, вашах, кӀантах. Цунах къонах жималш дуьйна терго еш. Ахь цунна лерам бой, хоуьйтуш хила дезаш ду да а, нана а. ЧегӀаваьлча, хьо хӀун ю, хьо хӀун яц бохуш, тӀаьрдетта хьо бохуш, оьзда доцуш йолу хабарш юьйцуш хила везаш вац кӀант хиуш. Жималш хенахь дуьйна цунна лерам беш. Ахь цунна лерам бича, цунна сий хир ду. ТӀаккха арахь шен сий лардан хуур ду цунна. Воккхача шен чуьра а, шен юьртахь, шен махкахь а умматан пайдехь хир ву иза. Сий долуш хир ву иза. И сий хилча, шен сийгара дӀадаьлча мегар вац иза. Иштта, Сабит ибн Ӏубайдигара деана ду, цо олуш хилла. قال: ما رأيت أحدا أفقه في بيته. ХӀинца Сабит ибн Ӏубайд мила ву? Иза цо хӀинца сахьабичух лаьцна дуьйцуш ву иза. ТабиӀичо боху. Цо боху: ما رأيت أحدا أفقه في بيته ولا أحلم في مجلسه من زيد بن ثابت. Зайд ибн Сабита сахьаби ву. И санна шен чохь волчу хенахь, шен доьзал юкъехь цул чӀогӀа велавелла, векхавелла стаг ма ца гинера шена, амма арахь волчу хенахь, нахана юкъахь волчу хенахь, мажлисехь волчу хенахь цул чӀогӀа собаре волуш, ша ларвеш, ша сецавеш хиларе боху. Собаре хиларе боху. Амма шен чохь чӀогӀа велавелла, векхавелла хиларе. Шога ца хиларе бохург ду цуьнан чохь. Цхьаболу салафашкара кхин деана ду, шен чохь шога волуш, арахь нахаца векхавелла, хьаставелла, кӀеда-мерза валахь, и стаг, Хьасан Басричуьнгара деана ду бохуш ву цо. Иза мунафикъ хеталуш олуш хилла боху цо. Сахьабаш иштта хуьлуш ца хилла. Цо боху, цул чӀогӀа шен чохь, шен доьзал волуш кӀеда-мерза велавелла хилар иза, амма арахь чӀогӀа паргӀат, чӀогӀа собаре хилар и. Нахана ша атта ца хетийта. Иштта, Мухьаммад ибн Сирингара деана ду, цо олуш, цо боху: كانوا يقولون, хьалха олура боху. Мухьаммад ибн Сиринас боху, асхьабаш болчу заманчохь цара олура: أكرم ولدك وأحسن أدبه, олуш хилла боху цара. Хьайн кӀант вуй, цунна лерам бе, цунна сий де, олуш хилла боху цунна, цунна гӀиллакх иза хаза де, таде, олуш хилла боху. Иштта дара царна юкъахь даьржина. ТӀаккха иштта Ӏабдулла ибн Ӏийсас боху: لا تزال هذه الأمة, хӀара уммат, بخير ما تعلم ولدانها القرآن. ХӀара уммат диканехь лаьттар ма ду хьуна, маца лаьттар ду аьлча, церан кегий бераш ду, хьалакхуьуш долу церан бераш, Къуръан Ӏамош уьш мел бу, уьш хӀара уммат, цунна дика, умматехь долу дика дӀахедар дац цунна, олуш хилла боху цара. Бер доккха хуьлуш, жима болуш, мотт Ӏемаш дуьххьара Къуръан Ӏамош хилла цара. Къуръан тӀехь хьалакхуьуш хилла уьш. 10 шо кхаьчча, 11 шо кхаьчча, 12 шо кхаьчча Къуръан дагахь уьш хилла дукха хьолахь. Цундела боху цо иза. Иштта Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз бохуш, бусалба нехан паччахь хилла ву-кх иза, массара вуьйцуш хезна ву вайна иза. Цо яздина хиллера боху. Шен доьзал, шен кӀант вуй, шен доьзална гӀиллакх Ӏамош волчунна, цунна Ӏилма Ӏамош волчунна: ليفتتح كل غلام منهم بجزء من القرآن. ХӀора шен доьзалхо вуй, цо ша цунна деша дӀадоладаллий, шу цунна гӀиллакх, цунна муаддиб мила ву, цунна Ӏилма Ӏамош, мотт Ӏамош, цунна хьехархо вала кхин. Шу болх дӀаболабаллий, массара Къуръан дешийта цаьрга. Массара Къуръан деша дезаш хилла царна. يثبت في قراءته, аьлла цо. Дикка и дагахь дуьйцуш. يثبت في قراءته бохург ду, а, ва ца бохуш, шерра доьшуш ву иза, цхьа жуз Къуръан дешийти, فإذا فرغ منه, ша Къуръан деш ваьллачул тӀаьхьа, تناول نبله وقوسه, шен секхаӀ дӀаэцна, وخرج إلى الغرض, дӀогара, иза секхаӀ тухуш, нийса тухуш меттиг, гӀаккха олу цунах нохчаша. Оцу гӀаккхий, оьрсийн маттахь мишень эр ду-кх вай. Цунна тӀе дӀа а вахана, حافيا, когаш берзан. فرمى سبعة أرشاق, тӀаккха ворхӀазза и секхаӀ тхуссур бу цо, ثم انصرف إلى القوم, тӀаккха дӀавижар ву иза. Цундела шаьш болх иштта дӀаболуш хилла цара. Цхьа жуз дешна дийнахьа, цул тӀаьхьа тоба беш болу, стрела а тоьхна, нийса тоха хаийта. ХӀунда аьлча гӀазотехь, жихӀадехь бусалба стаг иштта хила кийча хила везаш волу дела. ХӀунда аьлча и уммат ларъян дерш цхьа кегий нах болу дела. Жима болчу дуьйна Ӏилмий, могушаллий. Ӏилмий, тӀом бан хаар, говра тӀе хаар, и хӀуманаш коьрта хилла цхьа кегий болчу дуьйна. Стага шадерг хууш, стагана лата хууш хилча. Жима стагана иза майра хуьлу иза. Стаг ша гӀийла хилча, иза майра ца хуьлу. Цунна майралла массо а хенахь оьшуш ю. ТӀаккха иштта Маймуничо дуьйцу, Маймуни, иза имам Ахьмадан мутаӀаллимех ву иза. Цо боху: سألت أحمد Ша имам Ахьмаде хаьттинера боху: «أيما أحب إليك», хьуна дукхох муьлха деза, хӀун дича дика хир дара? «أبدأ ابني بالقرآن أو بالحديث». Сайн кӀантага дуьххьара Къуръан тӀера дӀаводо летта ша, я хьадис тӀера аьлча? قال لا, элира боху, хӀан-хӀа, لا, بالقرآن، بالقرآن، القرآن аьлла. Ма вола, хьадис тӀера ма волалийталахь аьлла. Къуръан тӀера волалийталахь, Къуръан хьалха дона, Къуръан хьалха дона, элира шега боху цо. قلت, ша элира боху: «أعلمه كله», аьлла. Шадерг Ӏамаде боху, шадерг Ӏамадан деза ас дуьххьара. Шадерг Ӏамадина ваьлча бен хьадис тӀе дехьавала мегаш дац суна аьлча, قال: «إلا أن يعسر عليها فتعلمه منه». Иза цунна Ӏама ца лууш, цунна хала далахь, Къуръан Ӏамадан, тӀаккха, и Къуръан Ӏамадан цунна хала далахь, тӀаккха жимма хьадисах хӀума Ӏамадан мегар ду, Ӏамалуш вацахь, боху ду цунна иза. Амма Ӏамалуш мел ву, Къуръан Ӏамо дезаш ду. Къуръан тӀера дехьаволуш вац цхьана метте. ثم قال, юха цул тӀаьхьа элира боху имам Ахьмада: «إذا قرأ أولا تعود القراءة ولزمها». Жимчохь дуьйна цо Къуръан Ӏамийча, тӀаккха и Ӏемар ву боху цунна, марзлур ду иза, цунна Ӏадате доьрзур ду, и цу тӀехь мостагӀий лаьттар ву, и цунна Къуръан тӀера дӀаволалийта олуш ла боху цо. Тахана оцу тӀехь тоам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.